znów zagromy i zaśpiewamy, a pierwej wszystkich pięknie witamy. Jak znów zagromy i zaśpiewamy, a pierwej wszystkich pięknie witamy. Pięknie wszystkich witamy się, kłaniamy. No i witamy przede wszystkim patrona burmistrza gminy miasta Czerwionka-Leszczyny, pana Wiesława Janiszewskiego. A w jego imieniu zacnych gości, którzy przyszli na dzisiejszy jubileuszowy turniej kół gospodyń wiejskich, witamy wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Śląskiego, pana Grzegorza Wolnika. Witamy przewodniczącego Rady Miejskiej Czerwionki-Leszczyn, pana Bernarda Strzodę. Witamy zastępcę burmistrza, pana Andrzeja Raudnera. Witamy panią sekretarz gminy miasta Czerwionka-Leszczyny, Justynę Dążą. A wraz właśnie z przedstawicielami samorządu pozwolę sobie powitać gościa z Rybnika, wicestarostę rybnickiego, pana Marka Probaskę. Witamy radnych miejskich i powiatowych i wszystkich tych, którzy z niecierpliwością cały rok czekali na to dzisiejsze wydarzenie. Pozwólcie państwo, że również powitam w waszym imieniu naszego gościa, panią Barbarę Majnusz, głównego specjalistę ze Śląskiego Ośrodka Szanowni Państwo, organizatorami dzisiejszego 10. turnieju są Miejski Ośrodek Kultury w Czerwionce-Leszczynach na czele z panią dyrektor Mariolą Czajkowską oraz powiatowy zespół doradztwa rolniczego w Rybniku na czele z panią Ewą Widuch. A teraz, szanowni państwo, powitajmy artystów, którzy wystąpią w tym jubileuszowym 10. turnieju kół gospodyń wiejskich. 10. jubileuszowym turnieju kół gospodyń wiejskich. O, czyli koło gospodyń wiejskich w Bełku i kibiców w Bełku. Koło gospodyń wiejskich w Szuchowie i kibiców szuchowskich. Koło gospodyń wiejskich w Dębieńsku i wszystkich Dębiaczkach. Koło gospodyń wiejskich w Książelicach i oczywiście kibiców. No i na końcu, nie na końcu, jeszcze jest zespół z Książenic, koło gospodyń wiejskich z Książenic i oczywiście wszystkich, którzy przyszli dopingować swoje artystki. No i jako piąty zespół to koło gospodyń wiejskich w Palowicach. Wielkie brawa i również brawa dla kibiców, którzy przyszli dopingować dzisiejszych artystów. Szanowni Państwo, jeszcze raz witam wszystkich, którym Gwara Śląsko-Nieno na Wesoło jest blisko sercu. Proszę o zabranie głosu burmistrza gminy miasta Czerwionka-Leszczyny, pana Wiesława Janiszewskiego i prosimy o otwarcie tego 10. jubileuszowego turnieju kół gospodyń wiejskich. Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Panie Starosto, nade wszystko wszyscy ci, którzy przyszli dzisiaj podziwiać nasze panie z kół gospodyń wiejskich po to, żeby między innymi przy okazji tego jubileuszowego spotkania nie zapomnieć o tym, jak ważna jest Gwara Śląska. Ja nie ukrywam, że jestem po takiej lekturze, a także spotkaniu piątkowym z profesorem, księdzem, poetą Jerzym Szymikiem, który w towarzystwie wielu profesorów, którzy
prowadzili konferencję na terenie gminy miasta Czerwionka-Leszczyny w naszym Domu Kultury. Jestem pod tym wrażeniem, ponieważ oni powiedzieli jedną zasadniczą rzecz. Bez gwary śląskiej, bez języka śląskiego, mowy śląskiej, mowa polska by była uboga. W związku z tym właśnie taka refleksja polegająca na tym, że jeszcze całkiem niedawno gwara śląska była traktowana po macoszemu. Mało tego, były nawet tendencje do tego, żeby tąże gwarę prześladować. Dzisiaj naszą rolą jest, żebyśmy tą gwarę, tą mowę śląską pielęgnowali. I takie jest przesłanie naszego spotkania. Niezmiernie cieszę się, że nasze panie z kół gospodyń wiejskich przez 10 kolejnych lat fantastycznie przygotowują się po to, żeby zaprezentować to, co jest piękne w gwarze, w mowie śląskiej. A teraz ja tutaj nie chciałbym odbierać paniom przede wszystkim czasu i sceny. Powiem tylko magiczne 10. konkurs kół gospodyń wiejskich Gwara Śląska na Wesoło uważam za otwarty. Prosimy o zabranie głosu panią Barbarę Majnów, głównego specjalistę Śląskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Częstochowie. Zapraszamy. Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo, bardzo gorąco i serdecznie. A w imieniu dyrektora Śląskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Częstochowie, oddział w Mikołowie, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na dzisiejsze zmagania kół gospodyń wiejskich podczas 10. turnieju Gwara Śląska na Wesoło. Proszę Państwa, bardzo istotną, ważną sprawą jest kultywowanie dziedzictwa kulturowego, szczególnie tego dziedzictwa związanego z kulturą i z tradycją regionalną i lokalną. To właśnie panie z kół gospodyń wiejskich są takimi ambasadorami właśnie i przez osobami, które mogą kultywować tą kulturę na zewnątrz. Ważne jest też, aby ocalić od zapomnienia te wartości kulturowe, jakimi są folklor, jakimi są obyczaje, zwyczaje, jakimi jest oprócz folkloru jeszcze gwara i także kulinaria. Tym szczycą się nasze panie z kół gospodyń. Panie, które tutaj reprezentują koła gospodyń, mogą się poszczycić tym, że są takimi ambasadorkami również poza granicami waszego regionu. Wasz region reprezentują też na szczeblach wojewódzkich, krajowych, podczas konkursów, podczas festiwali i takim przykładem może być konkurs kulinarny, który odbywa się co roku. Panie gospodynie przygotowywały się do niego bardzo sumiennie, przygotowywały potrawy według starych i tradycyjnych receptur i otrzymały prestiżowe nagrody krajowe. Tak jak też warto powiedzieć na temat gwary tylko jedno zdanie, że warto tą gwarę pielęgnować w naszych domach, a również i na zewnątrz. Tu również duża rola kół gospodyń wiejskich, które podczas różnych imprez tę gwarę prezentują. I ta gwara, choćby nawet podczas dzisiejszego tutaj turnieju, na wesoło może być przekazywana. No cóż, ja życzę Państwu miłej, dobrej zabawy tutaj na
10. turnieju kół gospodyń wiejskich przy udziale właśnie naszych pań, czyli aktorek, amatorek, które są dzisiaj w roli głównej. Dziękuję. To już pięknie dziękujemy Pani Barbara Mann. Szanowni Państwo, rozumilutkowie, pozwólcie, że jeszcze powitamy tu takie 3 gryfne siostrzyczki, służebniczki. Pięknie was witamy. Chodźcie za na pościowe, kazam, żeście z kraja siadły. Samą prosto w oczy patrzeć. Zapraszamy, jak najbardziej. Szanowni Państwo, rozumilutkowie, tak, w dzisiejszym 10. jubileuszowym turnieju kół gospodyń wiejskich będziemy mogli obejrzeć 2 konkurencje. Pierwsza to jest scenka kabaretowa, u sąsiada za płotem, przepraszam, a drugą konkurencja to będzie śpiewka związano z czym? Z górnictwem, a jako że się zbliżą właśnie Barburka, Dzień Górnika, to myślę, że akurat bardzo dobry temat został wybrany właśnie na dzisiejszy jubileuszowy turniej kół gospodyń wiejskich. Nim poprosimy pierwsze artystki z Koła Gospodyń Wiejskich w Bełku, zaśpiewamy taką pieśń. Tak my wykombinowali, że to będzie najodpowiedniejsze na wójtowej roli. Zapraszamy do wspólnego śpiewania. Przepraszam, co ja robię? Na wójtowej roli studzieneczka stoi. Nie widać, nie słychać kochaneczki mojej. Powtarzamy! Nie widać, nie słychać kochaneczki mojej. A teraz jak przygrywka się kolegiemy, no co jest? Po co zjadać, to światło nie widać i się kolegią. Czy ty się mnie boisz, czy ty się mnie wstydzisz, że do mej studzienki o wodę nie chodzisz, że do mej studzienki o wodę nie chodzisz. Czarne oczka mamy, na się spoglądamy. Co komu do tego, że my się kochamy? Co komu do tego, że my się kochamy? Co komu do tego, co kogo obchodzi? Kochać się będziemy, dopókiśmy młodzi. Kochać się będziemy, dopókiśmy młodzi. Wielkie brawa dla Państwa. I tradycyjnie, Szanowni Państwo, będziemy nagradzać po zakończeniu poszczególnych scenek naszych artystów, no tak, nasze artystki. Sektor A. Ha. Sektor A. Nie, słabo. Jak? Sektor B. He, no jak to? Jeszcze raz, sektor B? Pięknie. A sektor C? Hi, no właśnie, bardzo dobrze. Sektor C? Pięknie. A teraz spróbujmy się przekrzykiwać. Kto głośniej się zaśmieje? Ha, he, hi. Ci 4. Nie. Najgłośniej chichrały się siostry służebniczki. Brawo, wielkie brawa. No i rozpoczniemy nasze konkurencje alfabetycznie, czyli A, B. Koło Gospodyń Wiejskich w Bełku w scence u sąsiada za płoty. Mamo, muszę ci coś powiedzieć. Ile jak stoisz, to się siedmi, a
a jak siedzisz, to muno się legnij. Jo, słyszałach, jak pytlikowo godała, co nasz tata przerżnął, cołko wypłata. Co? No, Dziołcha, i on jest czym ja użytego. Ida do Maryki, żeby nie narobić co kubiku. Pójdź, dziołcha, idziemy. Zosia, pójdź się. Luna muszę coś wykombinować, żeby nie zwariować. Och, ludzie. Widzę, żeście są zmartwieni. Dur śpiecie? Nie godocie. Szkoda go dać. Coż to za frasunek w wodzie? Ach, przez ta Honda zielono, łaci piołek. Teraz muszę się martwić, mam co chciałeś. Ach, Zachciało ci się Hondy na stare lata. Teraz moż starego grata. nie, ino żeś stracił moja cała wypłata i musiał żeś sprzedać moje złote zęby. O, wejrzyj mi do gęby. Wiesz co, ja już dłużej nie wytrzymia tego, nalejemy się jednego. A będzie wielko, a ja dopiero jak ino przyjdzie moja żona. Ty, cicho, ja ją chyba słyszę. I Eluna będzie koniec świata. Wiesz co? Co? Chyba w ręce mołopaka. Jezu, i do domu. Tuście gady zatracone. Nie, I jak zwykle, mocie wlone. No ja, i zasiedzą przy jabolu. Co? Godą? Zamknij morda tego rolu. Jo już ida do chałupy, bo jak przyda za nie skoro, to Maryka nakopie mi do dupy. Godek, a może ta wypłata, bo wypróbuje na ciebie ta łopata. O Jezu, kochany. A, bo ty masz taką dupa No wiesz ty co? i se ją tu sprowadzisz. A, I no po co? Przeca ty już nic nie no poradzisz. wiesz co, tego szkoda nie musiała. O, wy hopy, było szósty. Wyszli wam to na pół szósty. Wiesz ty co? Powiem jak na spowiedzi. Godej i to warto. Godej. Kupią że auto, żeby zazdrościli nam sąsiedzi. No masz szczęście. Mamo, Co się stało? ja muszę coś powiedzieć. Pytliki podsłoczy, was podglądują, jeszcze was podsłuchują. Chodźcie tam i Chodźcie, no Oni chodź. wycinają tuje. Łapę się widział jak nam to pasuje. Zaraz złoża na nich donos. Jak oni donos, tak by do nich. Zwój, złóż skarga. Łopejrzymy, jak im zaraz opadnie warta. Już dzwonię, jak podać to było na ta policję. Jeden i dwa chyba. Policjo? Urzędnik. Chciałeś złożyć donos, ale nie myślcie, że już piekuję. I no wiecie, pytliki już wycinają mnie jedna tuja. I no proszę, nie godajcie, że to my, bo będą na nas ogromnie źli. Policja! A czemu wy te tuje wycinocie zgody z gminieniłocie? A to trzeba mieć zgoda? Ja, zgoda jest wymagana. 500 zł mam dać. Płacicie teraz? Nie mamy geltaku. No, to mandacik będziecie mieć wypisany. No, to tak skromnie. Tu mandacik mocie i na poście się go zapłacicie. Do widzenia. I co my chłopem teraz zrobimy? Za co my do ostatniego chłopie wyżyjemy? To je 500 złotych. Koniec świata. Koniec świata. Ania, płacz. Płacz, Ania. Co się stało? Mamo, ja
cucima jak w dupie u murzyna. Dzwoń na policję. Dzwonię. Już dzwonię. A ty dychy, dziołko, dychy. Tak fajnie. Policjo, to ją poznawacie mnie? Petlik, Cóż zaś tam się dzieje? u Rzymlików z komina czarny dym zieje. O, dziękuję ci, synku. Przyłapiaj zaraz na gorącym uczynku. I no proszę was, nie bodajcie, że to my, bo oni będą na nos pierońsko źli. Zaraz tam byta. Idzie. Policja! Co z tą policją u nas robi? No, ja widzę, żeby jeszcze małą policję. No, bo ustawa jest, to wy o tym nie wiecie? Nie. No, jak 500 mandatu zapłacicie, to zaraz się dowiecie. Gdzie? Pani władzo, pani jest tak grypno dziołcha. A nie żeby tak uniknąć tej kary. Wiecie, już trochę skleroza. Że nie trochę stary. Ani nie nerwujcie, No przestań. bo zaraz wam 10 to Wiele. weknie na koncie. To piszcie. No, Wiele tego mandacik wyjdzie 500 tak jak było go dane. Jasnego. Tu macie 500 mandatu. Tu mandacik wypisany i ma być uregulowany. No będzie. No, to się go zapłacicie. Ojej. Do widzenia. Do widzenia. I co my teraz robimy? Jak my do tego ostatniego dożyjemy? A jakoś dożyjemy i zapłacimy. Co zrobić? Kuberku, ja idę do sklepu na zakupy i nie wiem, o kiedy przyjdę do chałupy. Cześć. Dzień dobry. Marika, ale Frytki nie ma w domu. Ale Poszła dziś Kaś? miałyby na zakupy iść. No nie ma, poszła Kaś. A mogę poczekać tu na nią? No siednij, zaraz ci zrobię kawa. Można, pij się. Ja poczekam. Oj, ale wiesz co, Karolku? Co? Jak ja tak na ciebie patrzę z bliska, to z ciebie ogromnie gryfny chłop. Dziękuję za komplement. Nie ogromnie rob. Ale wiesz, ale ja nie mogę napatrzeć się na ciebie. A ja się przy ciebie czuję jak w niebie. A co wy se tu tak ruchocie? Co to myślę? A ty się zamknij, ty stary idiocie. Cicho. A ty wolnij z chałupy, bo jak nie, to nakupię cię do dupy. Chciała akurat w tym najlepszym momencie przyjść. To koza. Ten bobo się siadaj. Wiesz ty co? Mądry, a głupi jak cep z tego naszego Karolka. Ha. No bo wziął syna za żona tako szpetno gorolka. No, Nie fandzol głupot, a co? zjesz farno dziewucha. W którym miejscu, nie wiem. Weź i ty się dożladła. No, nie zbełku. A użeż tam ropucha. Co? Joropucha? Wykludzą się do mamy. Smora ciebie i cała ta twoja chałupa. Zosiu, Zosieńko, pójdź. Wychludzamy się do mamy. No cóż to fanzola, do umy. A jak i to wszystko opowiem, to larma będzie do pieruna. A cóż to go do Pierwa ludzka. zazdroście z żyrą? Nie, A zresztą, boś mi lub co chcesz, jojda na piwo. Cześć. Widzisz? To przez ciebie te larwo labiryndo. A zresztą nie idę na piwo, tu mi to dyndą. Mamo! A ty się już lepiej nie odzywaj. Takich dobrych mieli my sąsiadów, tak dobrze z nią się żyło. Zowie z nią zatruła i wszystko się skończyło. Mamo, ja. Lepiej żyć z sąsiadem w zgodzie. Wtedy on zawsze ci pomoże. I dziękujemy śmiechy. Sektor A. Sektor B. Sektor C. Do dna samego, wymienne kufel płynu złotego. Do dna
wiejskich. Szanowni Państwo, Roztomilutkowie, otrzymaliście przy wejściu takie karteczki, tam są wypisane właśnie alfabetycznie koła gospodyń wiejskich. Walczą dzisiaj o Waszą nagrodę. Nagroda publiczności. Po ostatnim występie będziecie mogli podkreślić, kogo uważacie, że najlepiej wystąpił na tej scenie. I proszę Was naprawdę o jedno. Co by Palowice, one są dobre Palowice, ale nie żeby Palowiczanie ino na Palowiczanki głosowali, na koło gospodyń wiejskich z Palowic. Naprawdę, głosujcie na tych, jak uważacie, że najlepiej wystąpili. Dobra, tak się umawiamy. Żaden partykularyzm lokalny tutaj nie występuje, bo ja poznam po oczach i wtedy będziecie mieli z nami do czynienia. Pozwólcie, że jeszcze przedstawia kapela z naszego miasteczka. Weźcie, jakie fajne huty mamy. Ekstra na tym jubileum, gdzie się uczyli. W takim razie, w oczekiwaniu na zmianę dekoracji, my będziemy śpiewać nasze śpiewki, a potem po ostatnim już występie zaproszony wszystkich do biesiady, podczas której wystąpi też znana humorystka, gawędziarka rybnicko Teresa Schulz. Ale na razie my grejcie kapelę. Jak co dzień po robocie miasto chodzą tak dobrze, a za nimi majtki krocie, a z majtlami oni idą. Tu człowiekiem pogodają, tam coś łykną jest jak jest, ale za to jej zagrają, chociaż bieda życie chce. Grejcie kapelę, gdyż radości tak niewiele. Grejcie kapelę, na zapałach, na weselach. Grejcie kapelę, grejcie i bez tydzień i niedziela. Grejcie kapelę, grejcie, gdyż radości tak niewiele. I kapela królowa publika szaleje! A na rynku po cygary szajgołębie kopią się. Fajne klocki, nie do wiary, muzykantów porównie. Starzik starcha, półobłaki, po młodości skupiał czas, a to młodość spoprzegawi, gdy mu złota płynie w nos. Grejcie kapelę, gdyż radości tak niewiele. Grejcie kapelę, na zabawach, na weselach. Grejcie kapelę, grejcie i bez tydzień i w niedziela. Grejcie kapelę, grejcie, gdyż radości tak niewiele. Każdy orze, tak jak może, miło cię rozczoła pot. Tej podboczku, Panie Boże, doczkać poru swych plon. Nie ma lekko na tej ziemi, każdy dobrze o tym wie. Nic nam życia nie odmieni, tak jak muzyka i śpiew. Grejcie kapelę, gdyż radości tak niewiele. Grejcie kapelę, na zabawach, na weselach.
Gratulujemy, szanowni państwo, rozpoczynkowie. Jako drugie wystąpią artystki z Koła Gospodyń Wiejskich w Żuchowie. Wielkie brawa. O, jaki fajny piesek. O, jestem, kusie. Dobry, Michałowo. Dobry, kajtyż jo, zdrowo, babo. Rajmatyka wlazła w kości. Co panocie? Macie w domu dużo gości? Jak to gadają? Jak gość w doma, to od sąsiadów też dużo zazdrości. Ale ja myślę, że z kuli tego będziecie mieć dużo radości. A co? Kiedy oni raz przyjechali? A w poniedziałek przyjechali. Widziałem ja? A co oni w tych kofrach wielkich do was tak targali? W jakich kofrach? No jak? No przecież wszyscy widzieli, jak z tymi koframi do was zapieprzali. Sąsiadko, byście lepiej głupot nie godali. Wiecie co? Bądźcie lepiej se idymy dali. Obejrzyjcie, co u tej sąsiadki na tym placu te baby wyprawiają. Jezus Albo one jakie czary, albo gusła odczyniają. Wiecie co, ja wiem. One nasza wieś od klachulą uzdrowiają. Sąsiadko, wyście głupot nie godali. One się ruchowo rozwijają. Rozwijają. Polska gola, taka jest i wielka gola. Polska gola, taka jest i wielka gola. Hola, hola, baby! Co wy to robicie? Czy wam nie miłe życie? Skokocie, wywijocie, wygibocie się, jedna z drugiej się nabijocie i do tego o Polsce śpiewocie. A wy nie widzicie, co robimy? Skokamy, rękami i nogami wybijamy, bo to Rosję na mundial się wybieramy jako liderki. Jako cheerleaderki do Rosji na mundial. Słuchaj, powiem wam w sekrecie, że jakbych tak zgrabniejsze nóżki miała, też bych z wami pojechała do tej Rosji. Na mundial do Rosji. Halo, czy ciebie babu kto bije? Albo se myślisz, że ci kto twojego starego odbije? Jo bych się bić nie dała. Jo już się dość nastarała. Jak mój stary drzwiami trzaśnie, jo łaptaszyczka, fuk do miasta. Kupia się tam kąsek gotowego ciasta. A jak na galerię wleza, to mnie zaraz RLS nawiedza. A co to jest RLS? RLS to jest tak ogromnie ciężko choroba, ale walczyć z nią nie mogę, bo jak lotem od sklepu jednego do drugiego, żeby kupić coś fajnego i taniego. A medycznie to jakoś to podają, nogi same lotają. Aha. A jak wieczór potem z tymi staszami do domu zląduje, to mojego festę całuje. Potem on mi ciągiem nadskakuje, jeszcze kawa mi zrychtuje. Ciekawa zrychtuje. Jeszcze powiedz, że ci w nocy adoruje. O, sąsiadko, szczęść Boże. Co to? Deszcz pada na dworze, ani ludzie nie uciekają, ani paruzoli nie rozkładają. Co godocie? Mąkę dają w Czuchowie, albo w Karitasie co rozdawają. Pośla tam mojego starego bezrobotnego. Hej, Faroż jedzie do chorego? Przeca ludzie nie klękają, czopek z głów nie syminają, no i się też nie żegnają. Ale za chwilę poleca do domu,
bo chłop ze synkiem zostali łoba. Co padocie, że niby jo głucho osoba? Jo dobrze słysza na uszy łoba i no jo się chustka na żurok zawiązała, co by hrymy nie dostała. I chyba co by dupa się nie dowiedziała. Wiecie co? Wam to i na głupoty w głowie, jak jowo strzaska sąsiadko po głowie. O, sąsiadko, wyście są przy robocie. Masło działacie? Ja? Co padocie? 500 plus mocie. Ja! Wy macie takie dobre warunki. Wy pewnie na becikowe czekacie. Ja? Becikowe? Wyście chyba sąsiadki ogłupiały. A wiecie, w radioku gadali, że teraz każdy pensjonista 500 plus na święta dostanie. Co? 500. 500 plus, ale oni się ino tak przechwalają, bo wielką dziura budżetową mają i nic pensjonistom nie dają. A tam, wiesz co, Marika, nie ma się co nerwować. Baby trzeba zacząć trenować. Naszej drużynie polskiej kibicować. Ja to zaczynamy, a jak te 500 plus dostaniemy, to się bilet na mundial kupimy i jako trzy liderki naszej drużynie kibicować pojadymy. Tak też zrobimy. Sektor A! Sektor B! Sektor C! Do dna samego, wymiemy kufel płynu złotego. Do dna samego, wymiemy kufel płynu złotego. Jak było? Ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie tutaj jest. Ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie tutaj jest. Jest fajnie na 10. jubileuszowym turnieju kół gospodyń wiejskich. Zanim przyryktują się kolejne artystki, tym razem z koła gospodyń wiejskich w Biejsku, kolejno nasza propozycja. Pozwólcie, rozpomnieli, że zaśpiewamy wam śpiewka o familokach. Bardzo proszę. Piratki z żaglem, paradne rzędy, czwarty familion, przy familionu. Choć każdy inszy, jednaki włoku, krasne ich lico, kaj wejrzy wszędy, to tę historią, nocnym mleku, cudowy Polski, strzelców się nudzi, tu familią żyje od wieku, choć ktoś wyjedzie, inszy zaś wróci. Tu tę historią, ktoś w młodszym wieku, do dzisiaj woją, dymek cygara, tu familią żyje od wieku, tej narosnęła podróż gwiazd. Stąd krok do niebios, śpieszna poczty, bezocny chody, w dymnym obłoku, a zaś na dole cios
budowy tocni, strzelców się nudzi. Tu familią żyje od wieków, choć ktoś wyjedzie, inszy zaś wróci. Tutaj historią w najsłodszym mleku do dzisiaj wonią dymek cygara. Tu familią żyje od wieku, tej na rozstela tutaj historią w najsłodszym mleku do dzisiaj wonią dymek cygara. Familią żyje od wieku, tej na rozstela pod koszą wiara. Dziękujemy. No i myślimy, że już jest czas, aby powitać artystki z Koła Gospodyń Wiejskich w Dymieńsku. Ale Inga, ale powiedz, po co ten cyrk? No proszę cię. No proszę cię, Inga. Nic nie godaj, no tachej. Ale I Inga. nisko. Ale Inga, dzień w dzień to samo. Udowodnimy przed sąsiadami, że niesiemy do domu takie wiele zakupy. Dzień Ludzie, dobry. dobry. Ale pozaglądaj, jak oni patrzą, jak zawiszczą, aż ich skręcą. Skręcu to, ale nos, że musimy tak budować. Jo dzień w dzień po hasiokach tyrą. Bełk, trzegędza, leszczyny, czerwionka. Ławna to czego mi nie wywiedzą. I przynosza do domu babie pokazać, jakie to piękne firmowe rzeczy. Ty no narzekocie. Ja nie wiem. Czemu tak no narzekocie? Ludzie się przeca też poświęcą. Poświęcą się. Wiecie, co ostatnio moja mamulka zrobiła? Poszła do baby od kościelnego naszego, pożyczała się pelcmantem i paradowała po Dymieńsku. No i co? One tego nie wiedzą. Mamo, ale laty. A Jezus prawie było zakurzony. Ale wiecie co? No wy tak godocie, lecz Percman krakę też mógł z lisa. Inga, No, ja cię nie chcę stresować. Ale jeżeś pewno, że to jest lis. no a co by to było? No to ja nie wiem, tyś to przejechała, przydepła, siadła na to. No to leżało na drodze, musiała to kieroś stracić. A rano to jeszcze miał ciało i myszy go nie mogły. A Jezus, no nasze A kocie. pamiętasz, jak my budowali, że pojechaliśmy na czasy ciepłe kraje? Ani nie godaj. Przez 2 tygodnie w piwnicy my musieli siedzieć. A potem my się szmarowali z czekoladą. Ale Josie też poświęciła. Co Josie najeździła, żeby fototapeta z palmą kupić. A potem, żeś mi ją źle podała, przykleją, że ją do góry nogami i do zdjęcia my musieli na łeb jestować. Wiecie co, no nasze kocie. Wyście wcale nie są nowocześni. Co? My? Nie. Ja wam powiem, wy nie macie Facebooka. No to się go do Facebooku. A nie, Facebook się pisze, ja tak czytam. Tam to się idzie pokazać. Kaj się było, co się jadło, oczywiście przy świecach. I z jakimi ważnymi osobistościami. I ty myślisz, że ludzie ci uwierzą, żeś na niedzielnym obiedzie gościła Lewandowskiego, prezydenta Dudy, a Budoda. Albo żeś pływała z Putinem i rekinem. Cicho byćcie, bo
się jeszcze pomyślą, że my se wadzimy. Mężu, tyś taki męski, tyś taki przystojny. Nie potrafię ci niczego odmówić. Mogę się kupić pół litra? Synu mój doskonały, ty się tak świetnie uczysz. Same bały. Może później zostaniesz jakimś ministrem. Na ministranta go ani farusz nie chcieli. No to jakimś posłem zostaniesz, a ja jako matka posła Warszawa. A w Warszawie tyle hasiuków. Co to będzie? Inga, chodź, idziemy do Polski. To już nie idzie. To Unii? Ja, to ci. Dzień w dzień łażą po sklepach i kupują same markowe rzeczy. Ale się nachapiemy. Ale będziemy bogaci. By jeść masło. Zapłaca OC. Kupia coś dziecku. Czasem ty masz 500 plus na dzieci. Ale wiesz, te 500 plus to idzie na ZUS. Jaki ZUS? No zaspokajanie uciech starego. Albo na PIT. PIT. No potrzeby indywidualne taty. Ty się masz dobrze, masz tyle dzieci. Ja wiesz, stary, dziecka to jest skarb, to jest interes. Ale wiesz, trzeba mieć interes, żeby mieć interes. Ale ja widzę, że ty i wy mi zazdrościcie. Wciepnijcie się na luz, a za 9 miesięcy też będziecie mieć 500 plus. Dobra, nie kładę już te laudyny. Nikt nie widzi. Dostał. Być choć raz z mężczyzną. Wierzysz? Moi drodzy sąsiedzi, uratowaliście nas i nasz majątek. Ciężko. Zapracowany przeze mnie na grubie. Cicho by było, ty widzisz, odtąd się będziemy, ja zawsze go dała, że ta pani, że to są dobrzy sąsiedzi bardzo i dobrzy ludzie. Godała, co mama powiedziała? Tak, Powiedz, co mama. dodała, ja wam powiem. Powiedziała, że ten pan to jest fifrok, a ta pani łazi jak kaczka. Ty się już czuj, że ty masz tyle. Ty się do matki podany, wiesz? Ja ci powiem z tą matką, to do matki. Wiecie co, jak my się już teraz tu tak spotkali razem, no to już się będziemy zgodzać. Będziemy się już teraz przyjaźnić i kolegować. I wiecie co? Będziemy razem podglądać tamtych sąsiadów. Wy sprzęgnocie, a to są nudyści. Nie, to ty nie, ja. Ale tak jeszcze, jak my się tak już teraz razem spotkali, tak, To trzeba uczcić. uczcić, no gorzołki nie mamy tym razem, nie, ale ja może coś, tak na wesoło coś zaśpiewuj! Nie rób tego, bo będzie, że zaś cię biją. Ja myślę, że jak my się tak pięknie spotkali, to zaśpiewamy, ale wszyscy. A ta kochana publiczność to nam tak klackaniem pięknie pomoże. Ja pomożecie nam, ja? To pięknie. No to już słuchajcie, to na 3-4 jadymy. 3-4. Dobry sąsiad jest jak brat, dobry sąsiad to jest skarb.
On ci zawsze dobrze radzi, jak se w życiu nie poradzisz. Dobry sąsiad dużo wart, dobry sąsiad, dobry świat. I skończona nasza gadka, jeszcze lepsza jest sąsiadka. Koło gospodyń wiejskich w Dębieńsku, sektor A, sektor B, sektor C. Do dna samego, wypiemy kufer płynu złotego. Do dna samego, wypiemy kufer płynu złotego. Jak było? Ale fajnie tutaj jest. Ale fajnie tutaj jest. Po południu z Pamiloka gno nasz macyr belekaj. Perplik wiele i boroka, tak ona nas to dba. Na muzyce lekkie piją i jednemu zmienisz gryz, aż tu kobiety usyją, ślepka ciebie i jesteś. Ta niedzieliczka, to taką je paniczka, każdy śniący smok, chociaż baba przysiała. Każdy śniący smok, chociaż baba przysiała. Ta niedzieliczka, to taką je pieśniczka, każdy ją śpiewa rok, aż wydziałek łeb mu do. Każdy ją śpiewa rok, aż wydziałek łeb mu do. Już po ćmoku, po masku, wraca do domu rodzina. Raz do przodku, dwa do zadku i nosołki trzeszczy krak. Kapsy puste, nic za rano, ty ci święty uczcić szlak. I koszyką roźmają i wybrał na nie czas. Ta niedzieliczka, to taką je paniczka, każdy śnią bez słów, chociaż baba przyszła. Każdy śnią bez słów, chociaż baba przyszła. A niedzieliczka, taką je pieśniczka, każdy ją śpiewa rok, aż wydziałek łeb mu do. Każdy ją śpiewa rok, aż wydziałek łeb mu do. Dziękujemy i witamy brawami artystki z Koła Gospodyń Wiejskich Książenica. Helmut, Pieruna, łobeżysy, całki dzień zmarnowany. Stoja pół dnia przy pralce, już jakiemu pazury wymoczone i wszystko by naprać od nowa. Babo, coś ty tako zmierzło. Zmierzło, ja się już ani zmierzło nie chcę być. Łobeży się, sąsiad plastykami zahajcową, tak ci ma zbrodu, całe pranie mi śmierdzi. Rusz ta żyć i idź do niego, powiedz mu coś. A Ida, ale spisz tego, że tego twojego biadoleja już słuchać. Ja. No, miała rekta moja baba, ale i tego przecież nie powiem. Sąsiad, bądź no.
A po co? A ja ci to chętnie wytłumaczę. Czujesz ten smród? No jak to na wsi? Masz pełny gnojok, to ci śmierdzi. Mój gnojok ci śmierdzi. Ten gnojok sam 40 lat stoi i on ekologią płynią. A z twojego kumina taki smród, że w oczy szczypi. Ledwo luft chytum. Sąsiad, coś się tak rozciepło. Wszyscy plastykami polą, a ty się ino na nas uwsią. Przecież to nie jest szkodliwe. Mój chłopie uczony, on się na tym zna. Uczony? Jasne. A co on to niby je? A on nie wiesz, on nie maty, a umysł ścisły to on ma. Ludzie, trzymajcie mnie. Matematyk. A umysł to on można i ma, ale ściśle ograniczony do tych tujków, coście się za nimi odgrodzili. Tujków, pójdź, chłopeczku, nie gadaj z tym idiotą, pójdź. Co? Ja idiotą? Ja? Czekaj no, ty staro przekątno, ty! Ty piramido ścięto, ty! Ty ośmiościanie porynny! Ty wycinku kołowy, ty zaraz wyciekania! Ty lewostyczno całko nieokreślono! Ty, czekaj, grać kukuta! Kamuś telefon, chwila! Chodź mnie ze strachu, masz, ale się nazwał Helmut! Halo? Helmut Godo? Choby, wiercie mojego sąsiada! Ja wam powiem, kiedy to je. On plastikami hajcuje taki smród, że tego szczywać nie idzie. Musicie przyjechać. Ja jowo zrozumia, ale my cięcia mieli. Ino do 5 robimy, a już je 5. Nie starajcie się, jak co, to dajcie zaś znać. No, się tak. Helmut! Pieruna, jak nie czytasz, to naświecisz. Słuchaj no, a sąsiad nasz tak rozkwiatował piec, że na dworze nic nie widać. On jak widać do świeżu, dolałby wychodzić. Pół piątej jedzą. Halo? Helmut Godo? Ja jowo spamiętam, ino wiecie, u nas zaś cięcia były. Auto mu zebrali. Dzisiaj nie damy rady. Komendant obiecał, że od jutra musi coś zmienić. Zadzwońcie jutro. Lila, zamknę wszystkie okna i drzwi. Jutro go dopadniemy. Dzień na Dobra. Helmut! Ja już tego nie zdziwia. Wołaj ich, Helmut. Nasz pies we krzokach się powiesić chciał. W ostatniej chwili, że go odratowała. Dychu nie idzie dopaść. Wołaj ich. Stój! Helmut! Jadą, Helmut! Helmut, ale oni jadą na kołach! Obyś, Helmut, przejechali! Ona pieruna taka robota, za peletonem się pewnie. Helmut, ja już ta zima tego nie przetrwam. Ja już mam wszystkie zderzenia przekroczone. Ja już tydzień słońca nie widziała. A myśli już mam te same, co ten nasz pies. Ja cię proszę, zrób to. Ty mi już nic nie godaj. Teraz to jest sprawa honorowa. 1, 2. Halo? Helmut Godo? Choby, przyjeżdżajcie, ale wartko. U mojego sąsiada się poli. Ale tam się tak poli, że ja jeszcze takiego polenia nie widział. Tam się tak pieruńsko poli, że mu zaraz całko chałupa z góry. Helmut, Gorek masz.
Widzisz, Hilda, my od początku na zło straż dzwonili. Ja. Koło gospodyń wiejskich w Książenicach, sektor A, sektor B, sektor C. Do dna samego, wypniemy kufel płynu złotego. Do dna samego, wypniemy kufel płynu złotego. Jak było? Ale fajnie tutaj jest. Ale fajnie. Ale teraz wy sami. O, Kasia, cudownie. To jeszcze raz w takim razie. Ale fajnie tutaj jest. Ale fajnie tutaj jest. No, nie może być inaczej na 10. jubileuszowym turnieju kół gospodyń wiejskich. A co by no żaden nie podejrzewał jakiś szowinizm lokalny, to proponujemy Wojterowski do zaśpiewania, do wspólnego zaśpiewania walcerek zagłębiowski. Jak myślicie, jako to jest śpiewka, która się właśnie nazywał w tej drugiej części walcerkiem zagłębiowskim? No to zaraz usłyszycie. I na lewo i na prawo, co jest? Oka studzienka, głęboko kochana, a przy niej Kasieńka, jakby malowana. Przy studience stała, wodę nabierała, o swoim kochanku Jasieńku myślała. Gdym cię, Jasieńku, w ocie zobaczyła, co bym ja za tobą do studni skoczyła. Na pierwy rzuciła ten biały wianeczek, co sobie umiła ze samych różyczek. Powiedz mi, studzienko, czy mam do cię skoczyć? Tęskni za Jasieńkiem, czy życie ukrócić? Nie skoczę do ciebie, studzienko głęboka, za daleko do dna i zimna twa woda. Całuję listek szeroki dębowy, razem z pozdrowieniem wrzucę go do wody. Zanieś go, studzienko, do Jasieńka mego. Powiedz mu ode mnie, że czekam na niego i Gratulujemy! Powiedz mu ode mnie, że czekam na niego. Niedługo czekała, zaraz się wydała za synka inszego, co miał fajniejszego.
najfajniejszego, syntetyzującego. Łoczyn wymyślicie, chłodni kolcu idzie. Dziękujemy, myślę, że artystki z koła gospodyń wiejskich w Palowicach są już gotowe. Ostatnie właśnie prezentacje. Ostatnia prezentacja. Koło gospodyń wiejskich w Palowicach. One lubią zaskakiwać. Na wsi Palowice familok stoi. Każdy tam na plac wyleźć się boi i sąsiedzi w doma, choby w chorobie. A bo jak ten umrze i kto tu leży w grobie. Bez cóż wstąpiłem na ta ziemia śląską, bo mnie ci z Palowic wlerwili pieruisko. Każdy sąsiedzi na plac nie wylezie, nie powie do nikogo, witaj sąsiedzie. Każdy sąsiedzi nosa nie wychyli, gdyż kiedyś ludzie tacy nie byli. Nie było telefonów ani smartfonów. Po informacje wyłazili z domów. Bez to muszę na te Palowice zesłać jako kara. Niech się opamięta palowicko wiara. Poznajcie 4 najgorszych boroków, co razem mieszkają w tym familiu. Wylozłek do okna i twierdza, że mnie tu nie lubią, bo pierdza. Tu prykna, tam prykna, zdarzą się, jak capi podejrzewają mnie. Jestem sobie łożarciuszek, co gorzołka leje w brzuszek. Żadnie mnie podziela się, oj nie. Trzeci łoknie mieszko baba fest podziczało. Łop siedzenie w chałupie, w dekel się coś stało. Nie wyważa z chałupy, z jakiej to przyczyny, bo wszędzie widza, maraz, łoż drabiny. Mietły mam już wie, na zmianę używą je. Sprzątam, siabada, sprzątam i nie wyłaża. Jestech fest erotomanka, bajtuli baj. Chca kochanka po kolanka, bajtuli baj. Ogłosiłach się w gazecie, bajtuli baj. Dałach adres w internecie, bajtuli baj. Bez tuż siedza ciągle w duma, bajtuli baj. A już jesteś staro oba, bajtuli baj. Lecz to je gorzej niż Sodoma i Gomora. To je gorsze niż ta heksa Pandora. Syłą 4 plagi na woz Palowice, oszczegom, to nie są wice. Ale będzie numer, tego jeszcze nie grali, żeby na Śląsku zakos picia gorzoły dali. Co je grane? Zalina mi łokno, za łokna mi lina wystaje. Zostaw to! Jestem, on się odezwał. Jak się nie mogę drinknąć, to się i da chęknąć. Co, ktoś się wieszał? Ktoś coś gadał, że tu coś fest długiego wisi.
Pijokowi lina wisi. Będzie się wieszą. Skończyła się wolność do popitki. Żegnam pana, żegnam Boskowicki. Zapraszam cię do bram piekła. Mam tam beczka wina i jedna gryfno dziewczyna. A widzicie? Jowo w piekle mu obiecuje, że mi poleje. On chętnie tego ugości, co chleje. Na pewno. Aniu, jak się mają sprawy? Boże, co się wyprawia? Jeden zaro poradzi się wieszać. No to pięknie. Jak to, Kubuczku, pięknie? To znaczy, że pora na drugoplaga palowicką. Ty pijok, sław stamtąd, bo cię zaraz ściągna. Z jakiej to przyczyny? Mam na dolu oszkrabiny. A to dopiero początek zabawy. A macie. Mój glans, mój błysk, mój szyk, mój czar. Mam oszkrabić cały gar. To jest niebios karany. A ja mam minut piekły na stanie. Ani mego pierdu tu nie trzeba, bo szkrabiny same lecą z nieba. Jak się tu wieszać w taką pogodę? O, sąsiedzi, jak miło widzieć. Naprawdę to jest ewenement na skalę światową. A tak przy okazji to posłucham to i owo. Ale ciekawska. Ach, jakbyście gorzołeczki chce. Takie ćwiartki. Idź. O, polej. Ci poleja wyłożyła. Polej. Widzisz, udłaty, jakie kamraty? Trochę problemów, trochę kłopotów. Jak u Kargula podejść do płotu? Czy już czas na trzecioplaga? Ja, Aniu, ale co by to mogło być? Myślę, że pierdziów ma najgorzej z pewnością siebie. No nie ma się co dziwić. Zrobimy tak. Przy każdym publicznym pryku plus 1 milimetr na klejnociku. Jesteś genialny. No nie. Co się wyrobił z moim klejnocikiem? Gdy ja jedyno prykającym hydraulikiem. Dotknął mnie palec Boży i oto czuja, a z wrażenia oddali pruja. Pokaż, mam linijka. Ja już dłuższy choć odrobinka. Widzisz, bo już poległ za ciasne galoty. Chłopeczku mój złoty, twoje bryki mi nie przeszkadzają, skoro taki efekt mają. Bo w szranku takie specjalne galoty, na takie wielkie klejnoty. Gdzie Maragala? Byda ci przaja, byda cię głaskała. Te brykanie mi nie zbrzydnie, chociaż capi fest ohydnie. To ty chcesz zostać pierdziochowo? No daję ci na to moje słowo. No to biera swoje manaty i wpludzą się do twojej chaty. Jest. Sąsiadeczko, powiedz, czemu wyczyścić moje gniazdko? Bo mam same pajęczyny, kłaków na 2 pierziny. A muszę się doprowadzić do stanu używalności, bo spodziewam się gości. Nie odpowiadam na takie pytania. To życz mi miłego kochania. Dobra. Ojś tego. Masz rację. Co? Ty tchórzu, ty pieronie i cieleki na peronie. Albo nie, wiem, napij się krótki na szczury. Mam pomysł, co przyszło z góry. Patrz, wszędzie leżą oszkrabiny. Z jakiej to przyczyny? Mysz. Co? Mysz! Co?
gorzałka, wino, wszelkiego typu łoszkabidogowego bitu, sąsiadeczko, dzióbeczko, bieruszkę, się zjechałam troszkę. Uparcie i skrycie, łożycie, kocham cię nadpicie. Tra la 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 la, tra la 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 la. Jerzech z siebie zadowolony, Jerzech fest zachwycony. Nie zdążyłech czwartej plaki wprowadzić, a już się udało z tymi borokami poradzić. Nie chcecie po boczku krytykować, ale to poszło w złą stronę. No kaj wejrzyj, żaden sum nie siedzi, ani czwartej plagi nie trza. W jednej chałupie cudzołóstwo, w drugiej bimber pędzą. A to niech se razem pogrzeszą, bydum się mieli z czego nawracać. Lucek się ucieszy. Nie wiedziałem, że go masz za kamrata. Myśmy razem planujemy losy tego świata. Koło gospodyń wiejskich Polowica! Sektor A! Sektor B! Sektor C! I Karowski! Pełniamy toast za powodzenie, za zdrowie wszystkich artystek z poszczególnych kół gospodyń wiejskich, które dzisiaj wystąpiły na 10. jubileuszowym turnieju kół gospodyń wiejskich, czyli wypijemy zdrowie koła gospodyń wiejskich w Bełku, w Czuchowie, w Książenicach, no i oczywiście do dna! I jakże ja mam żyć i wesołym być, i moja żoneczka nie chce nic robić. Przylasza do chałupy i ma śniadanią, a moja babeczka na wszystko zganią. Przylasza do chałupy i ma śniadanią, a moja babeczka na wszystko zganią. Wszyscy! Do dna samego, wypijemy kufel płynu złotego. Do dna samego, wypijemy kufel płynu złotego. Hej! I jakże ja mam żyć i wesołym być, i moja żoneczka nie chce nic robić. Przylasza ze szychty i mało wiadu, a moja babeczka sztyńska tu gadu. Przylasza ze szychty i mało wiadu, a moja babeczka sztyńska tu gadu. Do dna samego, wypijemy kufel płynu złotego. Do dna samego, wypijemy kufel płynu złotego. Jakże ja mam żyć i wesoły być, i moja żoneczka nie chce nic robić. Przylasza ze szynku i ma wieczerzy, a moja babeczka z gorolem leży. Przylasza ze szynku i ma wieczerzy, a moja babeczka z hacharem leży. Do dna samego, wypijemy kufel płynu złotego. Do dna samego, wypijemy kufel płynu. A teraz wy!
pijemy beczka płynu złotego. I to był kołas pełniony właśnie z artystki z kół gospodyń wiejskich, które dzisiaj występują w dzisiejszym jubileuszowym turnieju kół gospodyń wiejskich, a troski dla oddechu, tak jak wspomniał, artystka niesamowito Teresa Schulz ze samej Grabownie, czyli z Rybnika, wspaniała humorystka, gawędziarka. Zapraszamy Cię, Teresko, po schodkach, pokorzymy Marek pukają na to, może wyjść, bo na tu pierwszy raz na tysa. O, światło zaświecone. Wielkie brawo do Teresy! Witam Was wszystkich bardzo pięknie i serdecznie. Ale mnie sam osielpili, teraz nic nie widzę. Wiecie, przyjechałem z takiej małej dzielnicy Rybnika, która się nazywa Grabownia. Należa do takiego gatunku człowieka, co się nazywa gawędziarka. Wiecie, to jest taki człowiek, co ogromnie robi dużo godu. Jak mój miał już w domu dość, to mnie pośle kaj na taką imprezę i jak mi się tam tak dają wygodać, to nie wiem, tak ze 2-3 dni w domu pokój. To od Was będzie zależało, czy będzie miał w domu pokój, czy nie. Na początku, żebyście nie godali potem w domu, że sam taką rubobaba była, to Wam powiem, skąd się to wzięło, czyli jako to mam komedię z odchudzaniem. Bo powiedzcie sami, co to dzisiaj za głupio moda nastała. Każdy ma być jak glista. Ja już tego słuchać nie poradza. Puszcza telewizor, aerobik. Włącza radio, gimnastyka. Otworza gazeta, zaś jakoś nowo dieta cud. Wiecie, że ja już mam strach krauza otworzyć. A w robocie koleżanki toż też mają fioła na tym punkcie. Ino wertują teraz to mają te gazeciska, a jadą w tych przepisach na te diety. Roznodły taką dieta, co trzeba pszenica jeść. Ja się tak po boku śmiała, sobie myślała, nie dość, że one nie schudną, to jeszcze kurę by było brusku. Wiecie, nie poradziła się im ugnać. Musiała śnili ta pszenica zacząć jeść. Wiecie, że mnie po 2 tygodniach poczynała kwuczeć? Ja się bała, że zaczyna jajka nieść. I dach temu pokój. Haj tam. Zaś mi znodły, wiecie, w gazecie takie tabletki. Teraz dobrze słuchajcie. To są takie tabletki, co nie trzeba nic robić. Idzie wszystko jeść. Łyko się taką tabletka na wieczór przed spaniem i bez jedna noc na spaniu od 5 do 8 kilometrów. No, ja se tak myślę, że takie tabletki to musi być ogromnie niebezpieczna rzecz. Gdyż jakby mi tak mój zefel taką tabletka bez pomyłka łyknął, to do rana między łożnicą poradzi przelecieć. Kaj tam. Zaś mi, wiecie, znodły w czasy odchudzające w siodle. I zaro mnie tam zapisały. Jak ja przyjechała do domu, padach to mojemu zeflowi, on mnie zaro wziął do Rybnika. Nakupił mi 2 kofry szmot. Jeden rozmiar na teraz i drugi 4 numery mniejsze. Bo mi go to przeca jak tam schudniesz, to też musisz pięknie wyglądać, co mi tam gańby nie narobisz, prawda? Ja się, wiecie, zaro kupiła taki szumny chód, brele od słońca, szczewiki na takich krumflekach, uszyła se takie galoty, bo w umie pokorza. Ale śmieszne. W kecce bych się na konia nie wydropała, nie? Jak ja zajechała do tego ośrodka, oblykła się te galoty, ten szumny chód, brele od słońca, te szczewiki na tych krumflekach, a oni mnie zakludzili do tej masztalni, a ten koń mnie zejdzie. Łomcochki zatkiem do roga w masztalni, kopytami się zaparł i za pieruna nie wylezie. Oni mnie na drugi dzień posłali do domu, wrócili mi wszystkie pieniądze, a jeszcze mnie prosili, żeby im tam więcej nie przyjeżdżała,
Bo z kuli mnie nie będą psychologa do koni skluczać. Powiem wam, że tu się załamała. Siedza w domu, a przyszła sąsiadka, bo do słuchaj, u nas tam w pawilonie sprzedają taki pasy gumowe odchudzające. To się wdziewo nasia i se chodzi i to se chudnie. A jak nie ma rezultatów, to ci w reklamacji pieniądze wracają. Jo się zaszła, kupiła się ten pas, wdzięła nasia, chodziła miesiąc, przybrała 5 kilo. Ida z reklamacją. Jak przyszła do tego sklepu i godem o mi się to grychtyk rozchodzi, to ten panoczek z zalady mnie tak 5 razy zmierzył, z wierchu na dół i na co. W końcu mi go do tak, wie pani co? Pani to jest ekstra przypadek. W pani przypadku to ten pas gumowy by trzeba było na lodówkę naciągnąć. No. Tu się załamała jeszcze bardziej, no już na blank. Siedza w domu, a wtedy to na tym TVN-ie leciały takie telenowele wenezuelskie. Była Manuela, jedna była zbuntowana, kiedyś też tam była zawiedziona i była przerwa, reklama, wiecie? I pokazywali coś takiego. Wyglądało to choćby normalny pasek do galot, a same ta szpina to było taki coś, co po brzuchu łechto. I jak to łechto, wtedy se chudnie. Jo se zaro potem napisał. Ale jak mi to ino listunorka przyniosła i trzeba było zapłacić, to ja wiedziała, że na razie Zeflowi się do tego przyznać nie mogę. Powiesiła to na razie do szranku między inkrze poski. Nawet jak nasze bajkle na placu grały w bal i wyczasły sąsiadowi szyba, to ten najmniejszy, pierwsze co zrobił, przyleciał i Zeflowi pas od galot schował. Zefer szuka pasa, otwarł szrank, gotuje, a tu jakiś nowy pas? Aż mnie zamorzyło. Za pion chodzi, wiecie, to ty, wiesz jaki ten pas jest fajny? On tak oby ci po brzuchu łechto, wiesz jak to podnosi? Człowieka na duchu. Po 2 tygodniach mojemu Zeflowi pępek do krzyża przyniósł. Wolnie trzeba było se przyznać, no ale wiecie jak to go dają, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nareszcie Josie mogła zacząć odchudzać. Stoja przed żadłem i kombinuje od czego zacząć. Se myśla tak, tu idzie ku zimie, mantlem przykryja, nie będzie widać, nie? Kark widać cały rok, zaczyna od karku. Zapłach to, ale musiała to mieć za mało dociągnione, bo mnie to tu nic nie łechtało. To dociągła. Samie to zaczęło łechtać, tu mnie to zaczęło dobić, ślepia na wierchu chowy żaba i na to w los sąsiad. Wiecie co u mnie gotki, a plotów na wsi narobił? Najwięcej tłumaczenia, żech miał faroża. Że mój Zefer to nie ma zły chłop i ja się wcale z kuli niego wieszać nie chciała. A po tej ostatniej haj, jaką mi Zefer zrobił, to się mi i całkiego odchudzania odechciało. I powiem wam, że się wzięła za czytanie książek i znudłach w jednej książce stołu, że był taki bardzo mądry uczony. On żył już tam wiele lat przed naszą erą i on już wiedział, że doskonałością formy jest forma kulistu. A te nasze głupie loki od mody tego nie wiedzą. Dziękuję. Teresa Schulz, sektor A, sektor B, sektor C. No i zdrowie Tereski pijemy. Do dna samego, wypijemy kufel płynu złotego. Do dna samego, wypijemy kufel płynu złotego. Jak było? Ale fajnie, długie jest. Ale fajnie, długie jest. I zanim rozpoczniemy drugą konkurencję, czyli śpiewka o
o górnictwie, my się wam bliżej przedstawimy. My są Elfry z Dębieńska. My są Elfry z Dębieńska, taki gruby ze Czerwionki. Mocne mnie, no w pyskach, z nami fręki tracą wionki. Mocne mnie, no w pyskach, z nami fręki tracą wionki. Uma doma, no, trochę do laberga szola. Mante amcu, palacu, Kontra. z nami fręki tracą wionki i są temu wielce rady. Bo snos nie tak jak śpiątki, snos karucy całkiem szwarne. Bo snos nie tak jak śpiątki, snos karucy całkiem szwarne. Umarł do matry, no, krople co laberga szola. Mater amcu, palacu, Kontra. Snos karlusy całkiem szwarny, nóżki proste jak sztylmowe. Ale to nie takie ważne, ważne to jest drzewo grome. Ale to nie takie ważne, ważne to jest drzewo grome. Uma do mary, no, krąte co laberga szola. Mater amcu, palacu, Kontra. ważne to jest drzewo gromy, coś piernika robić trzeba. Nie stoć no i nie ronić, manna do mnie spadnie z nieba. Nie stoć no i nie ronić, manna do mnie spadnie z nieba. Uma do mary, no, krąte co laberga szola. Mater amcu, palacu. Jeszcze raz kontra. My są Elfry z Dębieńska, taki gruby ze Czerwionki. Mocne mnie, no w pyskach, z nami fręki tracą wionki. Mocne mnie, no w pyskach, z nami fręki tracą wionki. Uma do mary, no, krople co laterka szola. Mater amcu, palacu. Ostatni raz kontra. To ja też ostatni raz. I łup. Dziękujemy. No, szanowni Państwo, tu już powiem, współczuję wam, bo jak tu wybrać najlepsze artystki, z którego koła gospodyń wiejskich? No myślę, że może śpiewka o górnictwie nieco sprawa wyjaśni i również alfabetycznie. Jako pierwsze artystki z koła gospodyń wiejskich Bełku. Zaproszony. Do roboty, żonka
śmieszku i teraz nie będą się śmiać, no zachwycie. Ha, ha, ha. Sektor A. Sektor B. Sektor C. I zaproszamy artystki z koła gospodyń wiejskich na C, czyli z Czuchowa. Zapraszamy, zapraszamy. Żadnego cynku nie dostali, to może zaczniemy. Ta Karolinka. Proszę bardzo. Poszła Karolinka do Karolina, poszła Karolinka do Karolina, a Karliczek za nią, z flaszeczką wina. A Karliczek za nią, z flaszeczką wina. Szła do Karolina, przed się patrzała, szła do Karolina, przed się patrzała. Ani się na swego synka szybkotnego nie obejrzała. Ani się na swego synka szybkotnego nie obejrzała. Zapraszamy. Koło gospodyń wiejskich Czuchowie. I chcieli go wziąć na wytrzymałość. Na Śląsku
Koło Gospodyń Wiejskich Słuchowa. Sektor A? Sektor B? Sektor C? Prowadź mnie dróżką, ten szeroki świat. Prowadź mnie dróżką, ten szeroki świat. No i lasę inszego, syneczka miłego, co mi wyciera. No i lasę inszego, syneczka miłego, co mi wyciera. Wróć się Karolinko, czemu idziesz precz? Wróć się Karolinko, czemu idziesz precz? Nie odpowiem tobie po swojemu zdrowie, to nie twoja rzecz. Nie odpowiem tobie po swojemu zdrowie, to nie twoja rzecz. Nie odpowiedziała, synka obierzała. Oj, I zaproszony artystki z Koła Gospodyń Wiejskich w Dębieńsku. Ciekawe, na co czekają. To zaśpiewamy w takim razie ta zwrotka, którą Rzech łopuści. Jest. Wróć się Karolinko, moja dągoście. Wróć się Karolinko, moja dągoście. Ja się już nie wrócę, bo się bardzo smucę, bo już na moście. Ja się już nie wrócę, bo się bardzo smucę, bo już na moście. To było wejście, na co czekały? No nie dziwiemy się. Koło Gospodyń Wiejskich w Dębieńsku. Koło Gospodyń Wiejskich w Dębieńsku. Sektor A. Sektor B. Sektor C. Jak było? Było fajnie. Nie, posłuchajcie. Stop. Ja proponuję, żeby my dali się czegoś napili, bo jakoś, wiecie, wchodzimy, że się tak wyraża, na psy. No to do dna. A my zapraszamy.
Zaproszamy koło gospodyń wiejskich z Książenic. Jakże ją żyć i wesoło być, jej moja babeczka nie chce nic robić. Przylasza do chałupy, nie ma niczego, a moja babeczka, no i co z tego? Przylasza do chałupy, nie ma niczego, a moja babeczka, no i co z tego? Do samego, wypięty kufer płynu złotego. Do samego, wypięty kufer płynu złotego. Dziękujemy i zapraszamy artystki koła gospodyń wiejskich w Książenicach. Cię Emilii, jakoś się czujesz, kaj ty się tak wybierusz. Być dzisiaj święto patronki naszej, czy ty to jeszcze pamiętasz? Lata mijają, wspomnienia wracają, a ja to wszystko pamiętam. Ojciec Fedrową, upa Fedrową, czy ty to jeszcze pamiętasz? Szkoła górniczo, ten czas zapierniczą, a ja to wszystko pamiętam. Pierwsza robota, strach był w galotach, a ja to wszystko pamiętam. Ajajajaj, takie jest życie Ślązoka, choć czasem jest trudno, to wcale nie nudno, z uciechy moż płaczki w oczach. Ajajajaj, takie jest życie Ślązoka, choć czasem jest trudno, to wcale nie nudno, z uciechy moż płaczki w oczach. Żonka kuśka dała, z Bogiem padała, a ja to wszystko pamiętam. Jak karmitka wziął, z icherką łosporek spion, czy ty to jeszcze pamiętasz? Jak z dołu jechali, flapsowa dostali, a ja to wszystko pamiętam. Po szychcie dali, ćwikel kopali, czy ty to jeszcze pamiętasz? Nie byłżeś w stanie, urlop na żądanie, ja to wszystko pamiętam. 4 grudnia zegarek dali, czy ty to jeszcze pamiętasz? Ajajajaj, takie jest życie Ślązoka, choć czasem jest trudno, to wcale nie nudno, z uciechy moż płaczki w oczach. Ajajajaj, takie jest życie Ślązoka, choć czasem jest trudno, to wcale nie nudno, z uciechy moż płaczki w oczach. To były czasy nad morzem czasy, a ja to wszystko pamiętam. Na święta paczki, do dziecek graczki, czy ty to jeszcze pamiętasz? Kończyć kozali, szpadą wygnali, a ja to wszystko pamiętam. Życie przemijo, teraz pędzejo, dopomóż Jezus Maryjo. Grosze nam dali, tak my się doczkali, a ja to zawód górnika zanika. Święto Barbaro, podziemi pani, czuwaj i być zawsze z nami. Już ino ksiądz o nas górnikach pamiętał, mszoną odprawi, pobłogosławi, takie to mamy święto. Ajajajaj, takie jest życie Ślązoka, choć czasem jest trudno, to wcale nie nudno, z uciechy moż płaczki w oczach. Ajajajaj, takie jest życie Ślązoka,
serca z dwóch tajli mamy, taki jest nasz wizerunek. W jednym jest śląskość w mowie i czynie, w drugim mamy fedrunek. Ajajajaj, takie jest życie Ślązoka, choć czasem jest trudno, to wcale nie nudno, z uciechy moż płaczki w oczach. Ajajajaj, takie jest życie Ślązoka, choć czasem jest trudno, to wcale nie nudno, z uciechy moż płaczki w oczach. Śpiewały krążenie tanki. Dobra, słuchajcie, zaśpiewamy bez muzykantów. Bez muzykantów zaśpiewamy. Górnicy, górnicy, co węgiel kopiecie, pod ziemią siedzicie, o świecie nie wiecie. Bis! Pod ziemią siedzicie, o świecie nie wiecie. Na świecie, na świecie. Na świecie, na świecie, słoneczko nas grzeje, a u was kopalni pod cienkiem się leje. I powtarzamy. A u was kopalni pod cienkiem się leje. Jak przyjdzie wypłata. Jak przyjdzie wypłata, z pieniędzmi przyjdziecie i z nami działkami se potańcujecie. Jeszcze raz. I z nami działkami se potańcujecie. Bo górnik obszarny. Bo górnik obszarny Rok tańcu. rok tańcu wybiją i pięknej muzyczki z dzieweczką nie miją. I na finał. I pięknej muzyczki z dzieweczką nie miją. No i pieśń o tematyce górniczej w wykonaniu naszych artystek z koła gospodyń wiejskich. Halowica. Piosenkę dedykujemy wszystkim górnikom, którzy są rok przed pędzyją. Mocniej, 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 chłopie, nie oszczędzaj rąk. Jeszcze parę ton wykopiesz, nim wyjedziesz stąd. Silniej, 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 bracie, spróbuj wziąć się w garść. Za bezsilność nikt nie płaci, mimo twoich lat. Jeszcze tylko rok, i wyjedziesz stąd, I wyjedziesz stąd. 300 parę dni zostało, potem resztę życia całą możesz sobie wziąć. Jeszcze tylko rok, i wyjedziesz stąd, 300 parę dni zostało, potem resztę życia całą w diabły możesz wziąć. Raźniej, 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 chłopie, i uśmiech na twarz. Złota czarne bryły kopiesz, w złotych ręce masz. Szybciej, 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 stary, chleb codzienny gaz. A ty musisz zdążyć z planem, nim ostatni zjazd. Jeszcze tylko rok, i wyjedziesz stąd, 300 parę dni zostało,
życia całą w diabły możesz wziąć. Jeszcze tylko rok i wyjedziesz stąd, Szkoda tylko, że zostało reszty życia ciut za mało, by zapomnieć to. Jeszcze tylko rok i wyjedziesz stąd, Szkoda tylko, że zostało reszty życia ciut za mało, żeby przeżyć coś. Wielkie brawa, koło gospodyń wiejskich Stanowica. Sektor A, sektor B, sektor C. Uwaga, uwaga, szanowni państwo, rozumniutkowie, dostaliście te kartki i te roski podkreślocie. Podkreślocie, albo krzyżyk obok koła gospodyń wiejskich wybranego przez was stawiocie i za roski puszczymy takie koszyki i do tych koszyków, tak jak w kościele, będziecie zbierać. W każdym sektorze będzie jeden koszyk, doczekajcie. Jademy z dołu do góry. Nie, góry na dół będzie wygodniej. Góry na dół będzie wygodniej. Proszę bardzo, podajemy sobie na dół. Wielkie brawa dla tych kapelmańsków, muzykantów, jak się patrzy. Szanowni państwo, rozumniutkowie, do czasu, aż zostaną podliczone głosy, postaramy się was w jakiś sposób zabawić. Teresko, za chwileczkę, siedlicie jeszcze. Posłuchajcie, jak chcę zainicjować z okazji tego jubileuszowego 10. turnieju kół gospodyń wiejskich pierwszy turniej sektorów. Będą trzy konkurencje. Pierwsza jest na okrzyk, czyli jeszcze raz, uwaga,
a potem jakie będą dalsze konkurencje, to się okaże. I kto na 10. jubileuszowym turnieju kół gospodyń wiejskich, jaki sektor zdobędzie mistrzostwo, to się łokorze. Na razie sektor A! Sektor B! Sektor C! Ocena nastąpi później, a teroski, uwaga, drugą konkurencją. Zaśpiewamy najpopularniejszą pieśń biesiadną na całym świecie. Śpiewka z Górnego Śląska oczywiście, przez polonusów uwielbiano, przybliżą im Polska. Sektor A śpiewał pierwszy refryn, sektor B śpiewał drugi refryn, a sektor C trzeci refryn. A refryn jaki to jest, to zaraz się dowiecie, no bo śpiewka to jest szła dzieweczka, czyli styknie ją zaśpiewać, co? Gdzie jest ta ulica i tak dalej, i tak dalej. Proszę bardzo. A zwrotki wszyscy śpiewamy oczywiście. I polewiemy się, no co jest? Zachowanie podczas tej pieśni też będzie oceniane. Szła dzieweczka do laseczka, do zielonego, i jeszcze raz, do zielonego, a spotkała myśliweczka bardzo szmarnego, I refren sektor A tylko. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocha mnie? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, I jeszcze raz. ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocha mnie? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę. I wszyscy myśliweczku. Myśliweczku, kochaneczku, bardzo ci rada, bardzo ci rada, bardzo ci rada. Dałabym ci chleba z masłem, ale go zjadła, ale go zjadła, ale go Zjadła sektor. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co I jeszcze kocham ją. raz. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Jakże zjadła, To mi się nie chwal, to mi się nie chwal, to mi się nie chwal, bo ja bym cię w lesie spotkał, to bym cię zebrał, to bym cię zebrał, to bym cię zebrał. sektor C. Jak oni mają takiego dyrygenta, to nie ma co skakować. I jeszcze raz. I choreografia i wszystko. I czwarta zwrotka, wszyscy śpiewają refren tych wszyscy. Myśliweczek bardzo szmarny, czarne szlynka ma, czarne szlynka ma, czarne szlynka ma, a na jego rosną miło płaczki łocie rąk, płaczki łocie rąk, płaczki łocie No rąk. wszyscy proszę. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom, gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę,
Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, kocham ją. Wielkie ukłony dla Państwa. I zapraszamy naszą gwiazda Tereska. Muszę wam powiedzieć, że doskonale się orientujecie, dzisiaj jest Chrystusa Króla, a ona jest z Golejowa i tam parafio jest właśnie pod wezwaniem Chrystusa Króla i ona zamiast na odpuście fajerować, to przyszła tutaj z nami 10. jubileuszowy turniej. Ale Czesiek, wszystko co mi się należało zrobić, jak zrobiła. W kościele była, na komunii była, łowiaczek zrobiła, zaprosiła wszystkich moich dzieci, mam 3, 4, 5 wnuków do tego zięcia, więc familię dość. Łowiat pojedli, pomyła i przyjechała. Przyjechała się tyknąć. Teresa Puls. Jeszcze podzieliła wszystkie wnuki, żeby miały z czymś na rower. Słuchajcie, teraz może pogodą wam coś takiego, co nie będzie może takie śmieszne, ale może będzie ciekawe. Chcę wam powiedzieć o tym, co mnie nerwuje. A mierzi mnie i nerwuje ta dzisiejsza moda. Bo to, że świat idzie ku nowemu, to dobrze. Ale czy my musimy brać wszystko tak, jak leci? Łońskiego roku moja kuzynka wydawała dziełcha. Mieliśmy se fest za coś, jak nas młodzi przyszli zaprosić na te wesele. Josia też rozłoblykła, poszła do tej kuzynki się spytać, czy jej nie poradza jako pomoc przy tym weselu. A ona mi pada tak, wiesz, tak to by już wszystko miała. I no najwięcej komedię to mam z tym, żeby to pozbierać wszystko, co teraz ta młodopanie musi mieć. I tu mi zaczęła wymieniać. Coś czerwonego, modrego, pożyczanego, ukradzionego. Ona mi tego nagodała jeszcze więcej, ale wybaczcie, ja tego wszystkiego nie spamiętała. Myślała, na cóż teraz tego? A ona mi go to jest na szczęście. No wiecie, jak ja się wydawała, to moja starka mi padali tak, dziołcha, musisz mieć przy siebie merta, bo merta odgania złe. Do taszki se wejść do kościoła pieniądz, żeby się was zawsze pieniądze trzymały i kąszczek chleba, żeby wam nigdy w życiu chleba nie brakło. A potka dodali, padali, w kościele trzymajcie się fest blisko siebie, żeby się bieda między was nie wcisła. A ta kuzynka mi pada jakoś ty głupio, a zacofano, a w takie zabobony wierzysz, a kajby to tam młodopani ten chleb, albo te pieniądze ze sobą wzięła, jak teraz młodopani ani taszki nie mogą. A z mertą to by się ani gańby nie robiła. Nie no, młodopani teraz taszki, a to kaj to wszystko coś mi to nagodała, a czego nie poradza spamiętać. A ona go wiesz, te modre to jest przeważnie taki halter, to naciągnie na noga, pod szatami nie widać, a ta reszta to byle kaj po utyku. To teraz, to tak na szczęście, ta moda przyszła z Ameryki. Wiecie, jakby tak iść torami myślenia mojej starki, to coś pożyczanego, żeby całki życi chodzili na pożyczki. Coś ukradzionego, żeby mieli taką biedę, aż będą musieli chodzić kraść. A czy ta cała reszta przynosi szczęście, gdy jak się tak czytam gazety, oglądam telewizor, radia słucham, to w tej Ameryce też mają ogromnie dużo rozwodów. A bo co powiecie na te Halloweeny? Gdy jak się tam w Ameryce taką modę mają, to niech to tam jest. Mnie tam to nie zawodzą. Ale tu u nas Dzień Wszystkich Świętych to jest szczególny dzień w roku, prawda? Ja stoję w tym dniu nad grobem ojca, matki, rzeką, wspominam. Czasami sam czuję ogromny ból. Nie wyobrażam sobie, żebym miała przyjść do domu i lotać po chałupach i straszyć. Wiecie, pora lat temu sprzątała dzień prędzej przed wszystkimi świętymi na grobach, robiła porządek, stroiła. Widziała, jak na cmentarz przyszła nauczycielka z całą klasą. Byli na grobie nieznanego żołnierza, polili znicze, ona mi tam tłumaczyła. Potem szli na groby zmarłych już nauczycieli. Ogromnie mi się to podobało. Ale jakże wjechała do domu, to w chwilę szkoły minęła całą klasa po przeblekanych straszydeł. No nawykaj to idziecie. Do szkoły, na bal halloweenowy. Obejrzyjcie, jedna wieś, jedna szkoła,
a 2 nauczycielki, prawda? Downi jak chłop, ojciec wychodził na szychtach, żona matka żegnała go słowami z Panem Bogiem. Życzyła mu szczęśliwej szychty. Tak żegnała dzieci, jak szły do szkoły. Po południu wszystkich witała w domach. Witam cię ze szkoły, witam cię ze szychty, witam cię z kościoła. Wiecie, ja też tak w domu jeszcze robię. Ale była u nas moja chrześnica Violetka i je. Bo to ciocia, jak wy sam głupie godocie. No ja, Violetko, ale czemu głupie? No tak niemodnie. No a jak teraz modnie? No normalnie, cześć. A opowiedzcie, czy ta nasza noc świętojańska jest gorszym świętem zakochanych od tych walentynek? Ja rozumiem, czerwiec, najkrótsza noc w roku, cieplutko, idzie się przeszpacerować, siednąć se na miedzy, dać se dzióbka, a bez zima w lutym chyba ino do okolnika przymarknąć. Pamiętacie, niedawno próbowali nam na siła na gwałt wciść Dziadka Mroza. Dzieci się nie dały, dzieci się sztrabły i dzięki dzieciom do dzisiaj mamy świętego Mikołaja. A teraz byle psińco. Jak ino jest z zachodu albo z Ameryki, to jest happy, cool i ogromnie modne. Ja wiem, że my są w tej nowoczesnej Europie. Na pewno musimy się od nich trochę nauczyć. Na pewno musimy od nich niektóre rzeczy przejąć. Ale nie możemy sobie dać powiedzieć, że wszystko co nasze jest złe, niemodne i zacofane. To my musimy sobie pielęgnować nasze tradycje, przekazywać je młodym, bo żaden za nas tego nie zrobi. A świat niech też widzi, że my też to pokazać przed samymi. Dziękuję. Myślę, że udało się dosyć dobrze, więc postanowiliśmy utrzymać Państwa w tym samym nastroju. Matko moja, ja wiem, wiele nocy nie spałaś, gdym opuszczał twój dom, aby iść w obcy świat. Na szczęście dalekie, skromny dar, dniany ręcznik mi dałaś, haftowany przez ciebie i barwny jak kwiat. Na szczęście dalekie, skromny dar, dniany ręcznik mi dałaś, haftowany przez ciebie, soczysty i barwny jak kwiat. Do dziś tulipany i wiśnie, żywa wciąż zieleń łośnie słowika wśród znów. Jedyny na świecie robi mi trochę smutny twój uśmiech. Nade wszystko kochane twe oczy są tu. Jedyny na świecie, drogi mi, trochę smutny twój uśmiech. Nade wszystko kochane twe oczy matczyne są tu. Smutno i źle, idę w leśną gęstwinę, w szumie temu witrowi te dawne dni. Nazwalonym przez burzę, w starym dniu, dniany ręcznik rozwinę,
Wtedy wraca twa miłość matczyna i szczęście i łzy. Zwalony przez burzę w starym dniu miany ręcznik rozwinę. Wtedy wraca twa miłość matczyna i szczęście i łzy. Zwalony przez burzę w starym dniu miany ręcznik rozwinę. Wtedy wraca twa miłość matczyna i szczęście i łzy. Wtedy wraca twa miłość matczyna i szczęście i łzy. Dziękuję Państwu, jesteście Państwo bardzo mili. No i nasza śpiewka nie ma to jak w rodzinie, bo myślę, że możemy tak powiedzieć, że tworzymy jedna wspaniała rodzina. Raz, dwa, trzy! Bez tydzień, jak nie rok, dwa razy, po południu, we niedziela czasem, żoneczką i córą najmłodszą, ze wszystkich na świecie najsłodszą, wrot i tynek, odwiedzinek, do rodziny, wrot i tynek, odwiedzinek, do rodziny. Nie ma to jak w rodzinie, to rodzina, bo nie zginie. Ojcem teście, wujek ciotka, wraz z bratową, moja ciotka. Ojcem teście, wujek ciotka, wraz z bratową, moja ciotka. Mama komuś z posypką upiecze, ojciec flaszka z pietyja przyniesie. Na beczki zrychtują od tyłu, zaś ojciec poszlubie wytyją. Rozgoniemy śmiechem smutki o tym jednym, o malutkim. Rozgoniemy śmiechem smutki o tym jednym, o malutkim. Nie ma to jak w rodzinie, to rodzina, bo nie zginie. Ojcem teście, wujek ciotka, wraz z bratową, moja ciotka. Ojcem teście, wujek ciotka, wraz z bratową, moja ciotka. Potem wujek krzywicę mną powie, Się na swych brody nie powiem, a siostrą to mało nie pękną. Też uśnie na ręczce na pewno, a na koniec po wieczerzy zaśpiewamy jak należy. A na koniec po wieczerzy zaśpiewamy jak należy. Nie ma to jak w rodzinie, to rodzina, mo nie zginie. Ojce teście, wujek ciotka, brat z bratową, moja ciotka. Ojce teście, wujek ciotka, brat z bratową, moja ciotka. Nie ma to jak w rodzinie, to rodzina, mo nie zginie. Ojce teście, wujek ciotka, brat z bratową, moja ciotka. Ojce teście, wujek ciotka, brat z bratową, moja ciotka. Dziękujemy, jesteście Państwo wspaniali. Szanowni Państwo, rozsądkowie, tak jak już wspominał Migodon, to już po raz kolejny, że w ramach tego 10. jubileuszowego turnieju kół gospodyń wiejskich rozgrywamy pierwszy turniej międzysektorowy. I teraz kolejna konkurencja, bo musimy to rozstrzygnąć. Na razie jest
3 i 3. Prosimy na ochotnika odważne 3 kobiety. Już tam widzę, jedna z sióstr jest najodważniejsza na świecie. Myślę, że to przykład. Zapraszam Cię pięknie, siostrzyczko. Ja bym jakiś mikrofon może potrzebował taki bezprzewodowy. Bo na to rząd nie był przygotowany. Już mamy porapowane wszystko, ja? O, przez... Proszę pozostań. Wielkie brawa dla siostrzyczko. Jakie to siostra ma zakonne imię? Agnieszka. Agnieszka, piękne. Piękne imię. Czy któraś z pań z sektora B jest w stanie stanąć w szranki z siostrą Agnieszką? No dobra, po naszemu, ze siostrą Agnes. No zapraszam, no bo wyciągna, no i po co wam to jest? Co? Nie ma takiej opcji podobno. Czy w sektorze A jest ktoś odważny? Chodzi mi o panią. W takim razie ogłaszam, że w tej konkurencji zwyciężył sektor C! Może być. Wielkie brawa dla siostry! A siostra może byś chciała coś zaśpiewać? Jezinie! Co zaśpiewamy? No ja się boję, że jak jej do mikrofon, to nie skończy do północy. To co śpiewamy? Orawa. Orawa! Dobre, to może jak tutaj Agnes mikrofon. Orawa, ta ora nie łada. Torrente Kozań, ora z tego prawa. Torrente Kozań, ora z tego prawa. Orawa, zielone stawiańce. Torrente Kozań, łotry na barańce. Torrente Kozań, łotry na barańce. Orawa się żeni, nie mieli w dół. A ją od morawy, do listowa zuzu. A ją od morawy, do listowa zuzu. A siostra Agnes je discerny chce to prowadzić i na wszystkie góry. Dziękujemy. Wielkie brawa. Wielkie brawa dla siostry. Tak, szanowni Państwo, już wszystko się rozstrzygnęło, ale zanim to nastąpi, my zaśpiewamy jako śpiewka, a ja proszę na ta scena wszystkie artystki z wszystkich kół gospodyń wiejskich, czyli z koła gospodyń wiejskich w Bełku, koła gospodyń wiejskich w Czuchowie, w Dębińsku, Książenicach i Palowicach. Zaproszamy. No bez krzyku, spokojnie i dawajcie pozór na schody. Myślę, że się tu wszyscy zmieszczymy, zaraz porakujemy, wiele nas to wspólnie razem wystąpiło. A my zaśpiewamy taką czeską śpiewka, precz smutki niech zginą, wspomnienia niechaj płyną. Zaproszamy, chodźcie tu, zapełniajcie ta scena, bo szkoda czasu. Raz, dwa, trzy. Po kolei się ustawią lekcją był od lewej strony i dalej alfabetycznie, żeby się nie pomatrali. Precz smutki
piosence, bo w naszej terenie przyjęte jest nabawić się fajnie i śpiewać też. I zawsze mamy chęć na szał, byleby śpiew wesoło brzmiał, bo w naszej terenie przyjęte jest nabawić się fajnie i śpiewać też. I zawsze mamy chęć na szał, byleby śpiew wesoło brzmiał. Bando, wszyscy! Bando, rozstania nadszedł już czas. Bando, na zawsze złączyłaś nas. Bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania koniec, rada jest ogień, wkrótce znów spotkamy się. Jeszcze raz bando! Bando, rozstania nadszedł już czas. Bando, na zawsze złączyłaś nas. Bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas ogień, wkrótce znów spotkamy się. A drugą zwrotkę zaśpiewamy blank na zakończenie. Wielkie brawa dla tych wspaniałych artystek! Sektor A, sektor B, sektor C. Szanowni Państwo, Rostomilutkowie, i tak, nasze artystki Koła Gospodyń Wiejskich otrzymują oprócz pucharów za udział w 10. jubileuszowym turnieju kół gospodyń wiejskich nagrody pieniężne ufundowane oczywiście przez pana burmistrza. Również jest ufundowany wspaniały puchar. To od was, szanowni państwo, nagroda publiczności. Zapraszam na scenę pana burmistrza, pana przewodniczącego, panią dyrektor Domu Miejskiego Ośrodka Kultury w Czerwionce-Leszczynach celem wręczenia pucharów i oczywiście dyplomów i ogłoszenia werdyktu, bo tego nawet ja, szanowni państwo, nie wiem. Zapraszam państwa. Zapraszam również panią Barbarę Majnisz. Majnusz, przepraszam oczywiście. No. Byłoby za wesoło, jakby z czegoś nie... Zepsuł. Zapraszamy również pana starostę. Myślę, że pan burmistrz będzie odpowiednią osobą do ogłoszenia werdyktu, ale najpierw dyplomy i puchary za udział w 10. jubileuszowym turnieju kół gospodyń wiejskich. Koło gospodyń wiejskich w Bełku! Koło gospodyń wiejskich w Czuchowie, proszę bardzo. Koło gospodyń wiejskich w Dębieńsku. Koło gospodyń wiejskich w Książenicach. I koło gospodyń wiejskich w Palowicach.
A które koło gospodyń wiejskich otrzymuje nagrodę publiczności? Poprosimy jednego z publiczności, czyli pana burmistrza, o ogłoszenie tego werdyktu. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Myślę, że na Pojszczotku to będzie najwłaściwsze miejsce do ogłoszenia właśnie tego werdyktu. Proszę bardzo. Szanowni Państwo, przypadł mi w udziale trudny, ale zaszczytny moment, w którym ogłaszam pierwszą nagrodę publiczności dla Koła Gospodyń Wiejskich w Dębieńsku. Sektor A! Sektor B! Sektor C! A w imieniu starosty rybnickiego, wicestarosta rybnicki, proszę bardzo, panie Marku, Marek Profaska, również. Panie burmistrzu, szanowne koła gospodyń, szanowni goście, ja chciałem w imieniu pana starosty Damiana Mrowca, własnym oraz samorządu powiatowego, mieszkańców powiatu rybnickiego podziękować za te 10 lat wspaniałej pracy. Jesteście takimi diamentami tej naszej tradycji pokazywania tego, co jest w tej śląskości najważniejsze, pielęgnowania naszego języka, ale pielęgnowania również naszych tradycji. Możemy się odnieść do historii, ponieważ przed wojną kółka teatralne funkcjonowały, kółka śpiewacze funkcjonowały, a teraz, chociaż jest tyle innych elementów naszego życia codziennego, jest telewizor, komputer i tak dalej, macie ten zapał, ten czas i to wszystko, ten artyzm potrzebny do tego, żeby cieszyć się tą naszą piękną mową śląską. Jedno słowo jeszcze, takie, które tutaj myślę, że padło, ja myślę w tym naszym śląskim jest takim bardzo, bardzo znamiennym. Takie słowo, które oznacza bardzo dużo słów, czyli łonaczyć. Te nasze panie tak pięknie to pokazały, łonaczyły to w różnej formie. Także gratulujemy i również w imieniu powiatu przekazujemy listy gratulacyjne, podziękowania oraz prezenty do każdej z koła gospodyń. Dziękuję bardzo. A ja poproszę jeszcze o ostatnie słowo pana burmistrza i pana przewodniczącego. Bardzo proszę pana. Szanowni Państwo, przypadł nam wspólnie z przewodniczącym w udziale ten smutny czas powiedzenia dziękujemy i pożegnania się dzisiaj, ale ten smutek od razu przechodzi w radość, kiedy myślimy już o 11. naszym konkursie kół gospodyń wiejskich w gminie i mieście Czewiąka-Leszczyny. Myślę, że gromkimi oklaskami zachęcimy nasze panie do tego, żebyśmy mogli za rok przeżywać podobną imprezę, podobną atmosferę, podobne wrażenia.
Ja tylko powiem tak ze swojej strony, że jako samorząd gminy miasta Czerwionka-Leszczyny chcemy jak najlepiej wypełniać rolę tych, którzy mają dbać o mieszkańców gminy, o gminę jako małą ojczyznę, o to, żeby mieszkańcom żyło się w tej gminie jak najlepiej, ale i także, żeby można było w gminie, w mieście mieć takie grupy społeczne, grupy zawodowe, ale także i grupy artystyczne, które reprezentują nas na zewnątrz. Koła gospodyń wiejskich są jedną z takich podstawowych grup, które reprezentują nas na zewnątrz. Za to im dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Wiem już dzisiaj, że wszystkie z pań zaangażują się przy naszym festynie świątecznym, który jest organizowany 16 grudnia i już z tego miejsca wszystkich na ten festyn bardzo serdecznie zapraszam. Życzę jednocześnie, bo już chyba nie spotkamy się w takim składzie osobowym, żeby nadchodzące święta Bożego Narodzenia, święta wyjątkowe, rodzinne, żebyście Państwo spędzili właśnie w domu, wśród najbliższych, żebyście znaleźli upragniony prezent. Natomiast na nowy 2018 rok także wszystkiego dobrego, wszelkiej pomyślności, a przede wszystkim zdrowia. Panie burmistrzu, panie starosto, szanowne panie z Koła Gospodyń Wiejskich, z Kół Gospodyń Wiejskich, drodzy goście, mnie tylko pozostało przyłączyć się do życzeń, które były złożone czy przez pana burmistrza, czy przez pana starosty, jak również do gratulacji do państw Kół Gospodyń Wiejskich, które oprócz tego, że bardzo nam tutaj pięknie wypełniają lukę związaną z przygotowywaniem różnych imprez, czy to na szczeblu gminnym, czy to imprez organizowanych w poszczególnych dzielnicach czy sołectwach, zawsze koła gospodyń są tą grupą napędową, które przy tej okazji uroczystości są zawsze potrzebne i zawsze widoczne. Za to wam bardzo dziękuję. I wracając do turnieju kół gospodyń wiejskich, to 10. jest turniej kół gospodyń wiejskich. Ja tutaj widziałem na sali panią Jadwigę Gajewską. Ja nie wiem, czy jeszcze jest z nami. Jest z nami. Witamy pani Jadę. Pani Jadzia Gajewska jest kierownikiem Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Rybniku. Oczywiście w tej chwili na zasłużonej emeryturze. I w tym momencie chciałbym również podziękować obecnym pracownikom ODR-u. Jest pani tutaj Ewa Widuch. Bardzo się cieszymy, że Ośrodek Doradztwa Rolniczego również włącza się, był inicjatorem jakby powstania tych turniejów, a w tej chwili śledzi to, włącza się w te turnieje na szczeblu gminnym i organizuje turnieje na szczeblu powiatowym, gdzie mają okazję koła gospodyń z całego powiatu również prezentować swoje walory, swoje kuszty artystyczne. Jedna jeszcze taka tutaj myśl mi nachodzi. Ja mam okazję już 10. raz brać udział w tych turniejach i jedno takie spostrzeżenie, że przez te 10 lat te nasze panie ciągle się rozwijają i ciągle nas zaskakują. Za co wam bardzo dziękuję i życzę dalej takiego rozwoju i dalej takiej satysfakcji, bo to widać, że wam to sprawia satysfakcję z waszej pracy, a również dziękuję w imieniu całej widowni za to, że możemy podziwiać wasz kunszt artystyczny i odtwarzać sobie tradycje naszego regionu. Dziękuję bardzo. Dziękuję panu burmistrzowi, panu staroście, pani dyrektor, pani
Prawda, że... Szanowni Państwo, radujemy się, cieszymy, ale nie wszyscy. Miejski Ośrodek Kultury w Czerwionce-Leszczynach od czasu do czasu organizuje koncerty charytatywne. Wczoraj również taki koncert się odbył. Zbieraliśmy dla Alana Serwatki, który urodził się 25 maja 2016 roku. Czeka Alanka wiele skomplikowanych i drogich operacji, bez których nie będzie mógł samodzielnie poruszać się i musi przejść wieloletnią rehabilitację. Alan jest podopiecznym Fundacji Rycerzy Księżniczki. Niestety koszt operacji przekracza możliwości finansowe rodziców, dlatego Alanek błaga nas o pomoc. Wiem, że z Waszą pomocą uda mi się być samodzielnym i stanąć na obie nóżki. Przed wyjściem z Centrum Kulturalno-Edukacyjnego mama i babcia, bo to jest Alanek, proszę. Alanku, pokaż się. To jest Alanek, czy nie? Nie, ja myślałem, że to... Przepraszam. W każdym bądź razie może Alanek już śpi, bo jest pora dość późna. Rodzice Alanka będą zbierali Państwa datki. Zachęcamy do uczestniczenia w tej zbiórce na rzecz wspaniałego chłopca Alanka. Precz smutki niech zginą, wspomnienia niechaj płyną. Dziękujemy Panu Burmistrzowi, Panu Przewodniczącemu, Panu Staroście jeszcze raz, Pani Dyrektor. Dziękujemy technikom z Centrum Kulturalno-Edukacyjnego, że stanęli na wysokości zadania, jak zresztą zawsze. Jak zawsze zresztą. I jeszcze raz. Sektor A. Sektor B. Sektor C. I niniejszym ogłaszam, że właśnie sektor C został zwycięzcą pierwszego turnieju sektoru. Na żal nas nie bierzcie, bo dosyć smutku w mieście. Dziękujemy. Na żal nas nie bierzcie, bo dosyć smutku w mieście. Niech żyje nasza banda, a reszta karamba. Nam smutku nie trzeba, gdy w górze błękit nieba, a gwiazdkiem wielką siną nad głową nam płyną. Bo w naszej ferajnie przyjęte jest zabawić się fajnie i śpiewać też. I zawsze mamy chęć na szał, byleby śpiew wesoło brzmiał. Szanowni Państwo, pragnę jeszcze poinformować, że finał w Teatrze Ziemi Rybnickiej 28 stycznia 2018 roku. Zapraszamy wszystkich. Bo w naszej ferajnie przyjęte jest zabawić się fajnie i śpiewać też. Bo właśnie w tym jest cała rzecz, by wszystkie troski poszły precz. Dobranoc, dobranoc! Bato, rozstania nadszedł już czas. Bato, na zawsze skończyłaś nam. Bato, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas, o nie, wkrótce znów spotkamy się. Instrumentalna wersja czeskiej Polki. W naszej ferajnie przyjęte jest zabawić się fajnie i śpiewać też. Bo właśnie w tym jest cała rzecz, by wszystkie troski poszły precz. Bo w naszej ferajnie przyjęte jest zabawić się fajnie i śpiewać też. Bo właśnie w tym jest cała rzecz, by wszystkie troski poszły precz. Bo idziemy i śpiewamy. Rozstania nadszedł już czas. Pardon, na zawsze złączyłaś nas. Pardon, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas, o nie. Spotkamy się.
bando rozstania naszych szat. Bando, na zawsze złączyłaś nas. Bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas, o nie, wkrótce znów spotkamy. Ja teraz spróbuję sam zaśpiewać, no. No pomóżcie no. Rozstania nadszedł już czas. Bando, na zawsze złączyłaś nas. Bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas, o nie, wkrótce znów spotkamy. I wszyscy razem! I Ania i Marek, i kto je nocy! Rozstania nadszedł już czas. Bando, na zawsze złączyłaś nas. Bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas, o nie, wkrótce znów spotkamy. I rzeczywiście ostatni raz! Bando, rozstania nasze już tam. Bardzo przykro. Bando, na zawsze złączyłaś nas. Bando, bez ciebie smutno i źle. Pożegnania to nie dla nas, o nie, wkrótce znów spotkamy się. Dziękujemy, dobranoc! Dziękujemy Państwu i zapraszamy na kolejne imprezy i uroczystości organizowane przez Miejski Ośrodek Kultury w Czerwionce, Leszczyna.